Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karlitang Kari Kropi aphan kachikimo kepadopon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi arlo halapu Boithalangso pen Hamren kacheleng atovarpi Public Garden adunghet kedamtang 2001 aningkan Paipai chiklo niphai 14 arni karlitang Kari Kropi aphan risim kangtang ke-ot atum katengkhengdun ajok alangli apran damjuilo. Bangso ajok aningkanvang sitame krohem hembang isi atum pen alangliphan kachikimo pedoponverlo. Lasonsi pini lethot sitame karlitang Kari Kropi aphan puthot mir alek lapen milur heihui pen chikimo pedoponthulo. Laso along ASDC lapen KNC klembangphu bangphi atum pen sitame chetongdunsi karlitang Kari Kropi aphan chikimodun rinti. Tum laso alamthe pensi mathadamlo je police ke ap pu ta kali extremist pu. Extremist atum, terrorist atum si ke-aplo pusi nelitum party ahin pen kachingvai pon abangke Karbi Anglong Autonomous Council asorkar aphan lo pipo lapen lo kepi abangke la Kari Kropi atum angjir karlitang Kari Kropi aphan amurti ba apai biri asapsup ke salam pinangji pusi council aphan choningripo. Alam. Hamren rongsopi along tame ingdeng 78 India Independence Day arni ketalonji aphan chesik pontanglo. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along ingdeng 78 angdeng India Independence Day arni ketalondunji aphan law and order atum pen do-an asai tame chesik chedang pame pensi arni chonghongkok anvetlo pusi Superintendent of Police Indranil Barua pen pachinipon. Kardom, namaskar. Regarding law and order, there is no issue. There is strict surveillance is there. Night patrolling, area dominations are already going on, and we have kept static force in the strategic locations. And in all the PS area, we have also make a plan of law and order plan and divided all the district into four zone, consisting of each PS. And we have engaged sources, intelligences are there. We are gathering the inputs, all the inputs, and strict surveillances are there. As of now, there is no untoward or anything, no information is there, untoward information, nothing is there. We are ready for smoothly conducting the Independence Day, and we hope it will pass off peacefully. Okay. J.I. Kathar Dimasa akhei atum aphan diya chohang nangji pusi Dimasa Civil Society of Karbi Anglong District atum pen pherangke amei kephapon. J.I. Kathar pen Viral News Channel along Dimasa akhei atum Dimapur pen hap 1836 aningkansi Maibang capital kachiselam puke ahok kali. Alangli Dimasa akhei aphurkimo thangnat chinine pin pen kali kalang kaningje thap ke chokche lapen sodak pinremlo pusi pherangke amei along pen Dimasa Civil Society of Karbi Anglong atum pen pherangke amei along ningjepon rinti. Alangli Dimasa akhei aphurkimo chinine pulote lapuson ningjejedet nangji. Athe Assam history along penta thangnat kacheton ave. Lasi J.I. Kathar Dimasa akhei aphan diya chohang nangji puta alanglitum pen kehang pedopon. সকলোকে আজি প্ৰেছ মিট সমান। কথাটো হয়, ময়ো এই social media, WhatsApp গ্ৰুপত দেখিছোঁ, জে.আই. কাথাৰ ডাঙৰীয়া, কিন্তু তেখেতৰ হিষ্ট্ৰীৰ বিষয়ে কোনো আইডিয়া নাই নেকি বেচেৰা? থাকক নাথাকক, তেখেত এজন ক'ৰবাত ডিচিও হৈছিলে, ৰেছপনচিবল পষ্টত কাম কৰি আছে, ৰিটায়াৰ্ড হ'লে আৰু পলিটিকেল পাৰ্টিটোৰ নেতা। তেখেতে ইমান জনা শুনা মানুহ, ইমান বয়সস্থ মানুহ, ৰেছপনচিবল মানুহে যদি এটা জাতিৰ হিষ্ট্ৰীটো ভুল তথ্যৰে তেনেকৈ প্ৰেছ মিটত দি দিয়ে, এইটোতো বৰ বেয়া কথা হৈছে। আমি দুখ পাইছোঁ। তেখেতে কৈছিলে 1836ত ডিমাচাসকল ডিমাপুৰৰ পৰা মাইবঙত গৈছিল বুলি। 1836তো কছাৰী ৰাজ্য, ডিমাচা ৰাজ্যই ব্ৰিটিছে লৈ লৈছে 1832তে না 1834ত। তে 1836ত ক'ত? ডিমাপুৰৰ পৰা ডিমাচাসকল ৰাজধানী শ্বিফ্ট কৰিছে 1536ত। 1536ৰ পৰা 17 1801তহে মাইবংগৰ পৰা গৈছে সাজপোত। তেনেহ'লে 1836ৰ সময়তো ব্ৰিটিছৰ দিনতে গ'ল। গতিকে ৰাজ্যই ব্ৰিটিছৰ দিনত। তাৰপিছত ইফালৰ নৰ্থ কাছাৰ, তাৰ আগতে আমাৰ কছাৰী ৰাজ্য দুভাগ হৈছিলে, ব্ৰিটিছে দুভাগ কৰি দিলে। গোবিন্দ চন্দ্ৰৰ ৰাজ্য যিটো কাছাৰ আৰু নৰ্থ কাছাৰ, নৰ্থ কাছাৰটো তুলাৰাম সেনাপতিৰ হাতত। সেইটোতো গৈছে 1858ত ব্ৰিটিছে এনেক্স কৰি লৈছে। গতিকে জে আই কাথাৰ ডাঙৰীয়াই যিটো কৈছে, 1836তহে ডিমাচাসকল ডিমাপুৰৰ পৰা তাত গৈছে, এইটোতো কোনো যুক্তিসংগত নহয়, বুৰঞ্জীৰ লগতো নিমিলে। গতিকে এনেকৈ ভুল তথ্য দি ৰাইজৰ মাজত এনেকৈ প্ৰেছ ৰিলিজ দিয়াটো উচিত হোৱা নাই। তেখেত নাজানে যেতিয়া ক'বই নালাগিছিল। সেইকাৰণে আমি সবেই দুখ পাইছোঁ। সেইটো কাৰণে হয়তো আজি আমাৰ সমাজৰ মানুহে অলপ ক্লেৰিফিকেশ্যন, তেখেতে সেইটো ভুল তথ্যটো স্বীকাৰ কৰক, সেইটোৱে। Karbi Anglong District lapen Hojai District adui ahoi along karlitang Nil Bordoloi lapen karlitang Bibison Bordoloi banghini atum aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet. Paipai niphai 13 arni Bokolia Police Station, Kasomari Outpost keparlo, Tokobari arong amekar karlitang Nil Bordoloi arta ningkan 67 lapen karlitang Bibison Bordoloi arta ningkan 52 banghini atum aphan pangthek thekthe atum apran armut tekangdet. Ahem asor pen kethanpon atengke karlitang Bibison Bordoloi lapen Nil Bordoloi atum adap vangta hem pen barsi Hojai District keparlo ahavar malom ok churi dampo hithi along chojor dambomsi vangbomlo. Setame non abangke kopai kelangno pen ajok apran setame damnangkok. Birta kelongpon atengke alanglitum aphan jasemet Hojai District arlo malomsi apran armutdet aphitsi puthot Karbi Anglong District Tokobari kacheleng atovar along nangkebi pusi rong arat pen lamhoi pipon. Karlitang Bibison Bordoloi setame achor Rupali Bordoloi lapen asopo Bitukon Bordoloi aphan chepamo tekanglo. Halapu karlitang Nil Bordoloi pusitame asopo asu lapen amunpi atum aphan chepamo tekang nangkoklo. Lapen alanglitum ahem asor pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang anparta Team Karbi Anglong atum prapjin pen nangrapvek nangji pusi kerap kachohangpon. আপোনাৰ ঘৰৰ মানুহ ৰাতিপুৱা কিমান বজাত ঘৰৰ পৰা ওলাই গৈছিলে? মই ঘড়ী ঘণ্টা একো চিনি নাপাওঁ বোপাহঁতে কিমান টাইমত গৈছিলে, সময়টো মই নাজানো। হ'লে চৰাই ডাক দিছে, তেতিয়া গৈছে। তাৰপিছতে মই উঠিছোঁ, উঠি পেলাই পেচাব কৰি পেলাই মই আকৌ বাগৰিলোঁগৈ। বাগৰাৰ পাছতে মই নাই, মোৰ মনটো শান্তি লগা নাই, মই নাই, মই এইফালে মদৰ চৰুটোকে জুই দিওঁ বুলি মই উঠি আহিলোঁ। উঠি অহাৰ পাছত আৰু মদ চৰুটো লেও দি পেলাই মই উঠিছোঁ, উঠি পেলাই জুই দিছোঁ। তেতিয়া ল'ৰা এজনে আহি পেলাই কৈছে বোলে, "অ' পেহী, অ' পেহী, আৰু তহঁতৰ পেহা ক'লৈ গৈছে?" মই বোলো, "চেপা চাবলৈ গৈছে আৰু।" তাৰপৰা চেপা চাবলৈ গৈছে বুলি কোৱাৰ পাছতে সি কৈছে বোলে, "ক'ত চেপা চাবলৈ গৈছে? মানুহটো কাটি পেলাই পেলাই থৈছে আৰু মানে জীৱটো নাই।" তেতিয়া তাৰ আমাৰ ল'ৰাটোক মাতিছোঁ, "অ' বোপাই, আহো, আহো, বাপেক বোলে কাটি পেলাই পেলাই থৈছে আৰু তাত মানে জীৱ নাই, আহ, কি কওঁ কওঁগৈ।" দৌৰ মাৰি গৈছোঁ যে হয়, তাত পৰি আছে। দুফালে দুটা পেলাই পেলাই থৈ দিছে। আৰু আগৰ পৰা আপুনি কিবা কোনোবা পৰা কাজিয়া আছে? নাই, নাই, কাজিয়া পেচাল একো নাই। এই ওচৰৰ মানুহকো সুধিব পাৰোঁ। গাঁৱৰ দিগেও কাজিয়া নাই, এইপিনেও কাজিয়া নাই। খালি মানে অলপ খায়, খাই পেলাই ফূৰ্তি ধেমালিয়ে কৰে। আৰু any time mobile এটা থাকে হাতত। মোবাইলো নিয়া নাই, মোবাইলো দি থৈ গৈছে তাক। পুলিচে লৈ গৈছে মোবাইল। পুলিচে লৈ গৈছে বোলে মোবাইলটো। আচ্ছা, প্ৰত্যেক দিনৰ পুৱা এনেকা গুচি যায় নেকি আপোনাৰ ঘৰৰ মানুহটো? অ, তেনেকে গৈ পেলাই ঘৰ চলাই আছে আৰু। তেনেকে যায়, ৰাতিপুৱা আহে। এই দুজনে যায় আকৌ কুচিয়াটো বিক্ৰী কৰিব যায়, মাছটো যাই পেলাই আহে, আহি পেলাই আকৌ ইমান সময়তে আকৌ যায়গৈ। ভাত মাছ খাই লৈ যায়, আকৌ মানে সন্ধিয়া পাত আহিব, আহি পেলাই ভাত মাছ খাই শুব আৰু ৰাতিপুৱা আকৌ গুচি যায়। আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালী কেইজন? মোৰ ল'ৰা ছোৱালী দুজন, ল'ৰা এটা। হয়, আপুনি কাউন্সিলৰ পৰা কিবা অনুৰোধ আছে নেকি? নাই। কিবা ক'ব নেকি কাউন্সিলৰ পৰা? কাউন্সিলৰ কাৰণে? কাউন্সিলত কিবা পাইছে নেকি? একো পোৱা নাই। সহায় সহযোগিতা? সহায় পোৱা নাই। সহায় বিচাৰে নেকি আপুনি কাউন্সিলৰ পৰা? কি সহায় বিচাৰিব? আপোনালোকে কি দিয়ে সহায়, মই নিজে জানিম। এতিয়া দৌৰা দৌৰি কৰি আছে। বাপেকে ভাবিছিলে ল'ৰাটো দৌৰা দৌৰি কৰি আছে, কিবা এটা পাব নেকি বুলি পেলাই বাপেকৰ মনত বহুত আশা কৰি পেলাই কষ্ট কৰিব নিদিয়ে তাক। তই খালি দৌৰতে থাকবি তাই বুলি পেলাই দৌৰা দৌৰি কৰি আছিলে। এতিয়া কি কৰিম? ল'ৰাটো এতিয়া বাপেকৰ চিন্তাত থাকিব না সি দৌৰা চিন্তাত থাকিব? এইটো আপোনালোকে জানে কি কৰে, মই একো নাজানো। কাউন্সিলৰ পৰা অতি সোনকালে ব্যৱস্থা ল'ব, আমি অনুৰোধ কৰি আছোঁ। কাউন্সিলৰ পৰা ল'ৰাটোক কিবা এটা দিলে তেওঁ মাককো চাব পাৰিব। একো প্ৰেছাৰো কামে আছে। কৰিব নিদিয়ে বাপেকে। খালি মানে তই দৌৰ, তই কিবা এটা পাৱ যদি পা, এটাহে মোৰ ল'ৰা। কষ্ট কৰিছে। বাপেকে কষ্ট কৰি খুৱায়, মাছ বিচাৰে, কিবা বিচাৰে, খৰি আনে, তেনেকে কৰি কৰি খুৱায়। ল'ৰাটোক কামলৈ যাব নিদিয়ে, নেজানে কাম বন ইমান নেজানে। আচ্ছা, EM আহিছে নেকি আপোনাৰ ইয়াত? আহিছে। ৰাতিপুৱা? অ, কি কৈ গৈছে আপোনাৰ? কৈ গৈছে, EM আবেলি আকৌ আহিম বুলি পেলাই। অ। ঠিক। Langsomepi Agro Farmer Producer Company atum pen jaimek kepaman pon. Paipai niphai 13 arni Loringthepi Auditorium Hall arlo along Langsomepi Agro Farmer Producer Company Limited atum pen chingki chethan lapen kosonsi keklem kedam pon nangji ma pu ajaimek kepaman pon. Bangso ajaimek along Jirsong Tokbi pen mei chari ponsi alohi aman pen pachini pon, laso along alohi aman pen lakha 18 Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen Langsomepi Agro Farmer Producer Company Limited CEO Rupsika Ingtipi, Director Hewali Timungpi, Resource Person Kirati Bora atum chetongdun pen thengpi arong sitame epon. Lapen laso along ardi doklong pen chingki chethan pon. Laso along MLA Dorsing Ronghang pen kaningje pon ke kopi koson pensi choklem chodam ponji ma lapen mesen mesen asai klemdam pame non pusi than pare tekangsi mesen pen pachun pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Pini dak Langsomepi block arlo agro farmer producer pu labangso isi society, alangtum registered society, alanglitum keklem kedam government pen avarsai kelong pen anose aphrang kelong ponji aphan pen sai chitiki chophu atum aphan kangthur ponji aphan lahai kachingvai chethan amei along neliphan nanghanglo, pen neli chetongdun, pen ning aronglo, neli si muta neli than tekanglo. Karbi Anglong ke ke-ongdung keklem thek asai ke sai ketikilo, pen avarsai ta kedo ta sai ketikilo. Itum along longle phelang dolang, pen so-arlo sopinso atum ta sai abang ketiki thek. Lasi labangso sai ketiki along bepar so keklem adam ta cherung nangpo. Lahai akam klem-et theklo pulo tangte lasi itum alongri longpat akhei amei itum klarpo, cholong junlongpo, bang ason keplang adet manpo. Pini Bharat Sorkar ke, pini ke isi kachingthur bom labangso adet. Bharat Sorkar ahin pen 84% labangso a population adon aphai aphan sang akejoi chiklo jon along don inutdut aphan linpho linpho kipipon. National Food Security keklem penang ajir dinglo pen non puta klempon. Labangso avarsai ahutsi ili dak ahutsi cholongle junlongle pu atum tame daksi itum jakong chepharang dun nangpo, dak pusi itum jakong chen dun nangpo, dak pusi budi sore chen dun nang pensi itum ta ihidi okume do, si laso keklem kedam lahai kapatirpi ponji aphan, keja ponji aphan, lason asong atum aphan neli ning aronglo, lasi neli ta nangpha pen bidi sore chipidunlo, pen kevangji arni neli ahin pen kerap un akam an neli ta rapdun pusi chechak tekang. Tangte sir, alanglitum aphan non kevangji sai tiki alam aphuthak nangli ahin pen pi ethe thin thanpon ma? Sai laso tiki alam de puta ke tiki noi pulo. Producer group pulote sai tiki ke pin ke koson producer ka produce. Sang le pemanji, sok le pemanji, jeta nempu le pemanji, jeta hanjang le pemanji, tame producer, ka produce atum lo mati. Amen si producer, farmer producer group lo mati. Pute latum pen ke itum sok, nempu, hanjang, thengthe, laso ka produce ji a group lo apot nangtum ta longle sai ketiki nang bang aphan keja chot kali, nang methang ta klem ponnon. Pen keklem dam avarsai tractor pine power tiller dorkar dote, nehin ba avarsai nangrap ponpo pusi ne pu kang lahai. Alo keklem atum ko-an ma chair jagi solam chonarlo. Alangtum jongsi klem pulo tangte nelitum ta rap ponpo. Chor.